sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta Mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, Surf Babareta ang wais choice. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinikat, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here! Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Isiskanyo po, hindi po sa Malinaw, sa Libbanan. Ako po na nagtatasa rin po ang ang dugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sabay sa pagbabago kan panahon, kakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asing impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, patugan na swak sa kada henerasyon, kumpletos ricados, mayo ka ng hahanapon, broadcasting, live from PBN Center, ini ang Okfm, Naga. Member KBP. 10 minutos antes mag-alas 12. Hali sa News Center ng BBN TV5 as in Okfm Naga. Bareta Alas 12. Ang sendong para Bareta. BERT de los MARTIREZ. Bareta Alas 12. Sa headlines, ka mga Bareta. Diyos maray na udto sa hindi ko po sa mga tugang ngunyan na Lunes sa July 26 sa mga headlines natod sa karemot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. LGU nagan na siraman kan Johnson one shot planong mag-order ng dakul kay ni. Bareta Alas 12.
Mga cause-oriented groups mabuyagyag kan mga kaluyan kan Duterte administration. Bareta Alas 12. Hadi ni mga drug pushers sa ringkunada nadakop sa banwaan ni Nabwa. Bareta Alas 12. Spring Valley sa Del Rosario tinikitan tanagpalya sa social distancing. Bareta Alas 12. Miss Gay sa Libmana nakabuilo magkupa-kupa sa panahon ng kafiestahan. Bareta Alas 12. Sesyon kan Kamara formal nang nagbukas kasabagong alas 10. Bareta Alas 12. Effigy ni Presidente Duterte pinagsusurubsubana duman sa Metro Manila. Bareta Alas 12. Mga lugar sa Amerika na kulang ang bakuna, iyong niya ng tinatamaan kan Delta variant. Bareta Alas 12. Sa Olympics, US basketball team dinaog kan France. Bareta Alas 12. Yan ang mga headlines hatod sa kanabot kan Rice Coffee 14-in-1+1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14-in-1+1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. Ngunyan sa detalye sa mga bareta sa lado lokal, pinapanginutan ka mga cause-oriented groups ang pagkwintada kan mga kaluyan kang gobyerno ni Presidente Duterte bilang pangsabat sa gigibon na State of the Nation Address na ni Presidente Duterte sa Tiyanahapon. Ngunyan na aga, man iba-ibang cause-oriented groups branches ang nagkaigwang rally sa man iba-ibang banwaan kay banala ang syudad ni Naga. Pinapanginutan yan sa syudad ni Naga, alagad man kunigwang mga nagkukontra sa administrasyon ni Presidente Duterte, igwa man ang mga nagkukontra na igwa ning paipit na pag-umaw. Ang nagkakapirang organisasyon man ng mga parauma sa Camarines Sur ang nagpalos man sa social media na natatandaan nilang karayan man sa panahon ni Duterte iyuman ang paglibre ng patubig. Matatandaan ang patubig, iyan pinagsisingil kang niya na oras na mag-arani na subot ang mga parauma, yauna ang mga taon kang niya, burukas ng kamot, sige ang kibig-kibig, nagagadaning bayad, ubagaman pirang sako ning bagas, ubagaman paroy, pambayad sa paggamit nila ng tubig. Samantalang sa administrasyon ni Presidente Duterte ang tubig at taoning Diyos asin dapat itaong libre sa mga parauma. Kung kaya nag-urupakan ang mga parauma, nakampanahon da ni Duterte, pinaglibre ang patubig kung kaya sigang uruma na dahil sinda nag-adit kang bayaran sa patubig. Kung kaya sa pag-aani, mayo na ni mga taga niya na nagdadangadang palang bukas na ang kupya para magaganin ng kabayaran sa ginamit nindang patubig sa pag-uma. Bareta Alas 12. Sa iba pang bareta, ninuliman sa magayon na turnout kang vaccination kang Biyernes sa Siman Sabado sa siyudad ng Naga. Taros pa sana magsurusuan ang mga gustong magpatudok ni Johnson one shot. Plano mo niyan kan sangguniang panglunsod na mag-order paning dako na Johnson. Alagad iyang kung tugutan sila kan Department of Health na madependihan sa Department of Health. Sa saindang survey, kadakol man nagugusto kang iba-ibang bakuna maging kang original na Sinovac, Sinopharm, asin gusto dang matisting man ang inapo na Sputnik 5.
gusto niyo maramang kung ano ang pagnamit ng bakuna sa takyag na yung itinudok ni Putin. Alagad kada kung man nagugusto kang Pfizer, inisubot mahalon. Alagad sinabi kang sanggunian na panglusod na di sila makapili, tagabus man na bakuna, iyan na efektibo. Ang gabus na bakuna 100% pangontra sa critical COVID. Ubod sabiyon ang taong matudukan kang bakuna day na masakit tamaang kang malalang helang na COVID-19. Bareta Alas 12. Aramuntang karagdagan pang mga bareta lokal na ipapabot man ni Danny Arios. Hainaan sa nasong Indo ni Presidente Rodrigo Duterte matapos o matatapos na sa termino alagad na man nangyari. Inansaro sa Coraucan sektor ng trabador na nagpapartisipar sa protesta kan mga progresibong grupo na pininginutan kan Bayang Bicol sa Plaza Rizal, Canaga bilang sa dang zona kontra sa zona o kayman State of the Nation address ni Duterte at kanapon. Kabali sa sadang pagpigtatika, yun dakol na mga emplado na nawaran ng trabaho, huli kang pandemya sinagad nindan, dugang nayuda sa mga apektado ng pandemya, urog na, isa ng sektor. Ang atinda asin iba pang progresibong grupo, natutukan ang paglaban sa pandemya. Ulit na dakol ng namamanang Pilipino ang apektado asin nagkakagaradan. Nagiman ang sektor ng parama, liwat sa sadang pig-agangay, ano ba bang presyo kan paroy? Huli kan rice tarification law na daan na tawan sa nanin pakinabang si dati ng milyonaryong rice trader alagad si mga tiyos na paroma yuman ang nakareligis. At wala pa kani, dakol na mga pangako ang man nangyari kaya silang tinawanin na bagsak na grado si Duterte. Sa sinabitang rally ngunit na aga, maximum tolerance na pinag-implementar kan naga PNP implementar ang social distancing. Dugang na balita sa lado lokal, iniman si Danny Aurios. Bareta Alas 12. Mantang ang mga Pilipino nagalat na kang zona sa tiyan ng mga alas 4 pasado, nagruruluwasan na sa social media mga kasusubahan, lalong-lalo na kan mga kritiko ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang mga suba yun ang iba igwaning meaning ang zona, ang official na meaning yun ang State of the Nation Address. Alagad sa mga kasubahan, nagikan sa mga kritiko, ang meaning da kan zona yun na speech only, no accomplishment. Alagan maski nga ni may mga siring man na suba, igwa man nagpapalakop ni mga grupo ni mga doktor kan tungkol sa mga bakuna. Nang gabos na bakuna al na siyan epektibo kontra sa COVID-19. Ang AstraZeneca daan nagiging epektibo matapos ang kaduang pagbakuna, nagiging epektibong maraysawak ning 14 diyas pakalihis. Ang Pfizer lang, 7 aldaw lang da makalihis, epektibo na. Ang Sinovac man, 14 diyas magiging epektibo sa lawas. Mantang ang Sputnik 5, 21 diyas na bago maging epekto, tayan da nag-adjust muna sa lawas ng tao, asin na nagiging ang epektibo siya pangontra sa COVID-19. Bareta Alas 12. Ngunyang bareta pa sa lado lokal, bistadong hadining para maning drug pusir duman sa Rinconada, nadakop duman sa Banwan ning Nabwa, ang detalye siyang ki Carlo Baldosa. Sa Banwan, Nabwa nadakop, ang bisadong nagtutulak ng illegal na droga sa Rinconada area. Alas 6 kan subanggi sa Barangay San Antonio, Poblasyon. Kan isa kasakan pidayasin kan na PNP, ang sarong mapayon pong drug by bust operation kontra kay Arnulfo Talagtag Castillo alias Noli, 29 anyos, asing residente kan San Roque sa Gumay, Nabwa, Camarines Sur. Ini ay pagsabing may mahiwas transaksyon sa illegal na droga sa Rinconada area kung sa ini ang pinagpasayaron sa nasabi ng operasyon. Sarong pusher bar na pulis ang nakatransaksyon ng suspect kung sa ini. Sarong bakulang sa shining may lawag ni Shabu. Ang nabakal kayo sa kantidad na 1,000 pesos kan magkaribayan na kan items duman na pinagramalan kan mga operatiba ang nasabi ng suspect. Nagpuribar po ng magdulag ang nasabi ng suspetsado alagad ini. Ang tulos man natakma kan mga autoridad. Nakuha digriya nagkapirapang drakulang sa say.
mga ginamit na by Bastmani, Siriman, mga drug paraphernalias. Ini ang pangunan sa kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Action report sa Okfm and PB and TV5. Ini ang sendong action man. Ako si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. Okfm. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Jackson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Jackson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Jackson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels. Preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the Registrar's Office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asing impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, tugtugan na swak.
Sa kada henerasyon, kumpletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang Okfm. Naga. Member KBP. 7 minutos, makagi ang alas 12. Bareta Alas 12. An oras sa tulma sa kanamot kan Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, sirmanggang orinal na Master Square. Sa lado nasyonal, formal nang nagbukas ang 3rd regular session kang Kamara para sa 18th Congress. Eksaktong alas 10 nin aga kana binuksan ni House Deputy Speaker Mikey Romero ang sa indang sesyon. Sa 300 na kongresista ngunya na 18th Congress, 46 na kongresista ang physically present sa plenary hall para sa resumption kan sa indang sesyon. Anibade man nakaduman sa batasang pambansa ngunya na aga, nagdalo na sana sa indang sesyon sa pagiman ning video teleconferencing ngunya na aga. Nakatalaan man aprubaran kang Kamara iba pang resolusyon na may koneksyon man sa ultimong State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte. At yan alas 4 ning hapon, kabali digdi ang resolusyon na papautob kay Presidente Duterte na formal lang nagbukas ang sesyon sa Kamara Baha. Kang Kongreso sinman andam na para sa joint session kang Senado para man sa inapon na zona. Bareta Alas 12. Bareta sa lado lokal patupadahan sa Milaor, sinakyada ning tulong kan PNP tulong persona nagkadarhop ang detalye sa Kihil de la Cruz. Maski nga ni higot ang ginigipong kampanya ngunyang kan PNP kan probinsya ng Camarines Sur katakod kan mga illegal na mga aktibidad arog na lang kan mga illegal na mga pasugalan asin ini yung illegal na pabulang alagad igwa pa manggiraran ni nagbabalga kan sinambit na kasuguan kan PNP kasuod ma sa banwaning Milaor Camarines Sur pinagsakyada ang sarong patupadahan na kung saan na matapos na mag-conducer ning anti-illegal fighting operation ang mga miyembro ka ng PNP mga banang alas 4:48 ning pagkahapon na nagresulta sa pagkaka-apprehend kan mga presyonan ni Ruel Sarto Palabi, 35 anyos may agom na residente kan Barangay Dalipay, Milaor, Camarines Sur. Marvin Espiritu Ilegasca, 35 anyos may agom residente man kan Barangay Mayaw, Payawan, Milaor, Camarines Sur. Marilyn Palma Ibre Bonoria, 34 anyos may agom residente kan Barangay Dalipay, Milaor, Camarines Sur. Na kung saan ang mga ini ang nadakop sa akto na nagasagaybo kan sinambit na nga patupada ang ibang mga nagtataraya sa ginigibong pagsugal anini nagkarakanya nga durulagan sa mandain-lain na direksyon nakuha sa mga nasa bitang mga persona iyo duwang lalong na nakataraan ko tanga palabanon asin ang kwarta nagkakalaga ning 2,350 pesos bilang taya sa galyera mentras tanto ani ba pang mga parapernalya sa ginigibong pabulang na nakumpiskarman kan mga otoridad na kung saan ini ang dinar sa ipatura kang PNP bilang iyo ang mga ebidensya mentras tanto ang tulong persona aniyaon mo yan nakakustudiya sa ipatura kan banwaan ning Milaor, Camarines Sur. Action Bareta sa Okfm PBN TV5, ini man si Action Man Hill de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. Sa iba pang Bareta sa lado nasyonal, nangako si House Speaker Lord Alan Velasco na dahi pupundo ang pag-ikot kan legislative meal kang Kamara sa ibong kan mga challenges daramang kang COVID-19 na pandemic. Ginibo niya ni Velasco sa sayang speech sa pagbubukas kan Kamara kan sa indang 3rd regular session ngunya na 18th Congress na pinagpartisiparan ng 298 mga kongresista. Asahan subot na natatanang bulan kang 18th Congress sa pirapang mga propwestong bill ang sinang apurbaran para man makatabang sa pagbangon kan nasyon gikan sa epekto kan COVID-19 pandemic. Kabali digdi ang sindang mga priority yo ang propostong mga bill na magtatatag ng Virology Institute of the Philippines. Bareta Alas 12. Mga kababaklaan nakabuilo duman sa banwaning Libmanan para sa Miss Gay Libmanan ang detalye sa kay Ernie Marfil. Dahil man girare na pugulan na magrampa ang mga kabaklaan sa banwaan kan Libmanan, Camarines Sur. Yan matapos na ilansar garay ni Tutoy Mofera ang Miss Gay Libmanan 2021 Pandemic Edition
Sigun kitutoy mo piraan sa nampit ng ini yung beauty pageant, anday dapat mahali tayo ni ang dagdag pangkaugmaan asin ang pinaka-highlights sa nangyaring kapistahan sa Banwaan kan Limanan sa kaaging week-long celebration. Alagad, ang pinakamahalaga subot yun mapaugmaan mga tao sa paagikan pagrampakan mga kabaklaan. Si Tutoy Mopira nagpahayag na siya, gikan man sa linya nin mga kabaklaan kung kaya siya piga marenya, nabuhayon liwat, ang nawara ng traditional na okasyon na pirming pig feature sa panahon ng pista sa Banwaan kan Limanan, Camarines Sur. Mahalaga na subot, andul kan mga bakla, urog na sa panahon ni na pandemic tasenda may darama ni na kadagdagan na talento asin kaugmahan na pinagpadalan sa mga tao. Ninhulikan bagay na ni si Tutoy Mopira na magpahayag, ipapaabot niya sa maabot na daw ang anunsyo sa mga nanggaran asin ambit ng pinakamaugma asin pinamakonsuelong event sa Banwaan ng Limanan and Miss Gay Limanan na pandemic edition na pigibo kan sarong Banggi. Yan ang action report sa Okfm TV5 Naga. Ako sa indong action man Ernie Martin, gusto ko okay ka. Bareta Alas 12. Okfm! Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels. Preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the registrar's office.
Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Refill, kalimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. 18 minutos makagyang alas 12, marayray na bareta sa mga nagalatnakan na Christmas. Ang Palasyo Malacanang nagdeklara na ang mga Pilipino mag-expect na daaning maugmaw na Christmas sa Disyembre. Sinabi man ni Ari Roque na sa meeting niya kay Presidente Duterte, pati namang sa iba pang mga cabinet secretaries, pinag-aradalan na ang Disyembre magiging maugma na sa mga Pilipino, takadikit na ang mga restriksyon. Tanagdadakula nagkakabarakunahan. Pinagtutubudan, makakamta na kaya kang Pilipinas ang herd immunity sa panahon ng Disyembre. Kung kaya gulpi ng mga Pilipino may panlaban na sa COVID-19 asin makakabuelo na sa sinda mga Christmas party asin mga karantahan. Ang ekonomiya makusog na sa ngunya na taon, ini malangkaw ng 6 to 7%. Asin man sa otro taon, malangkaw ng 7 to 9% ang ekonomiya kang Pilipinas. Kaya lauman sa Disyembre, maugma na ang Christmas sa Pilipinas. Bareta Alas 12. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, effigy ni Presidente Duterte, luway-luway ng pinagbabalingawan ka mga realista. Mga pro-Duterte, mapailing maning pwersa sa Mindiola. Ang detalye siyang kay Darius Biquillo. Salamat BERT sa mga oras na ini na malumlum ang kamugtakan kang panahon. Nagmarcha na paluwa sa Commonwealth Avenue, Quezon City paghali sa loob kan UP Diliman ang mga militanting grupo para sabayan ang magiging suna ni Presidente Duterte alas 3 ngunya na hapon. Apuera kan mga haling University of the Philippines Campus sasabaton man ini kan sa indang mga kagrupo na haling Elliptical Road sa may Quezon City Memorial Circle. May mga ginibong artwork nagibo sa kahoy na lalogon kang presidente ang binalinghawana kan mga realistang nagraragot ang salang sa kaanggutan sa presenteng administrasyon. Sa pagikan pagrapado nin kahoy pagsipa sa artwork na pandok ni Presidente Duterte ang interong nagkarapak. Bit-bit ang mga manlaylay na klaseng banner na may mga nakasurat na Duterte Induking. Duterte wakasana, pahirap, pabaya at palpak. Wakasana ang monopolyo sa lupa. Duterte tuta ng China, China lumayas ka asin kadakol-dakol pang iba. Ang mga miyembros man kan Philippine National Police ang mantinidong nakabantay pon sa may St. Peter Basilica sa Commonwealth Avenue hanggang batasan pambansa. Ang tinaltaganan ng mga pulis na nasa City Mill, gabos na PNP para masiguro sa nang day makakarani sa batasan complex ang mga realista. Mientras tantong ang mga pro-Duterte na mga realista, ngunyan ang nagpupuna man na maghibok ang bilang sa Ibindula Bridge sa siyudad kan Manila. Tentirong suportado ni inumo na tubig, asin man pagkakaan, bilang pagpahiling din suporta kay Presidente Duterte. Kung ang mga militanteng grupo, entirong pinaparigos ning lamuda ang administrasyon, ang mga pro-Duterte haros gibuhon naman na santo o Diyos si Presidente Duterte. Iyan ang action report sa Okfm, asin man PBN TV5, pinansin ng action man, Darius Biquillo, gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. Arog ang pinagsabi ka na pag-asa ang suna ni Presidente Duterte sa Tiyan mauran duman sa Metro Manila. Tamas kingani nagluwas naman si Bagyong Fabian, nagkukusog pa ang habagat. Malatandur sa bagat, nakafektar pa duman sa India maging sa China. Kung kaya mauranon sa Metro Manila, sirman sa Ilocanja, sirman Northern Luzon, mantang malumlum sa naman ang kalangitan sa Kabikulan. Kaya ninuliman sa habagat, mauranon ang sona, asiman ang mga nagrarally, iniuulangon ka mga pagbagunas nin uran sa Tiyan.
Bareta Alas 12. Bareta pa sa lado lokal, dagdag na 5,000 na bakuna maabot sa Naga sa aga. Ang detalye sa Mangkia Jeff Pasubilyo. Nakatagong para sa ang dugang na 5,000 na mga bakuna. Tanganing liwat na ipagparagusan vaccination rollout para sa siyudad min Naga. Yan ang bagay na kinumpirmar mismo ni Dr. Mirna Kabutahe, Undersecretary ka na Department of Health. Asin na pamayokan na Field Implementation and Coordination Team para sa NCR asin na Luzon kan DOH Chairman Paragos ka National Vaccination Operations Center. Sinabi ka na opisyal na ang nasyudad ka Naga sa presente iguana nin abuton ni nastang 30,000. 570 mga bakuna na naitao para sa primero asin na ikaduwang tudok sa mga naginyo. Ang kabilugan ng mga taganagang natudukan ng kumpleto o kana primerong dose ka na bakuna, inabot na ni nastang 24,709. Inawon tani. Ang total na bakunado ng naginyo, kan primero asin ikaduwang dose kan bakuna, 24,709. Ang nagabot ng bakunang para sa first and second dose, 30,570. Mientras tantong nakaunting po nga naiili ng bakuna para sa siyudad ka Naga, kanakaging Hulyo 22, may 7,000 na mga bakunang Janssen, itong single dose na gibukan Johnson & Johnson na nainot na nagluwas sa mga bareta na 6,000 sana, pero aktualmente susog sa datos mismo sa DOH Central Office, 7,000 ang bakunang Janssen na uminabot na para sa siyudad ka Naga na naitudok na kan Hulyo 23 sa 24. Mientras tanto, sa aga Hulyo 27, ang mabot na 5,000 na dugang na bakuna para sa siyudad ka Naga, yung giraray ang bakun sa Sinovac. Kung kanakalis na simana, aros na ding blockbuster ang mga pila, nagrereklamo na ba may subot para lakasan na nangyari sa pagpatudukan na single dose na bakunang Janssen, sa pag-abot kan dugang na 5,000 na Sinovac na bakuna para sa mga taga-Naga sa aga. Tigilaw man naman na maging makamyang ang reaksyon kan mga taga-siyudad ka Naga kan mga nainot na nangyari ka nakris na mga simana na dawa na ipasanaan na mga staff para sa pagbakuna o kung dahil na itikstakan na taga-signal office ang mga naginyo pag-abot sa ngangan kan sentro kan barakunahan biglang minaurol. Yan ang dugang na bareta sa lado lokal para sa Bareta Alas 12 kan Aksyon Okfm sina PBN TV5. Ako po ang sedong action man Jeff Pasubilyo. Gusto ko okay ka. Bareta Alas 12. Bareta sa lado international, tinamaan ng Delta variant kang COVID-19 ang mga lugar sa Amerika kung saan igwang hababang vaccination rates. Sigong kay Dr. Anthony Fauci, ang Chief Medical Advisor ni US President Joe Biden, na nagduduma sa salang direksyon ang US ninulima sa paglangkaw kang kaso ng COVID-19 sa mga buong magpabakuna. Dapat ikonsidera ka mga health officials ang liwat na pag-usar ka mga face mask sa mga natulukanan ng COVID-19 vaccine para na magdakulang kaso ng variant sa Amerika. Bareta Alas 12. Ipinagmamalaki ni Russian President Vladimir Putin na may kakayahan ang sindang Navy na magpakawala ng nakakadistrosong rocket strike sa tubig. Sa tubig man o baga masaduros na target. Pinagibo ninda ang payag pirang aldaw matapos na ipahiling kang Russian military ang makabagong armas panggera. Dagdag pa kanina ginagarantiyan niya ang proteksyon kan sa nasyon as in national interest. Sa nasabi ng bagong kagamitan, madali na nindang mailing ang sistema na maatake sa tubig man o sa kalangitan. Padagos na nginot ang Russia sa mga paggibo ng makukusog na armas panggera as in pagkakaigwa ng pinakabagong hypersonic precision weapon. Bareta Alas 12. Ultimong bareta sa Olimpiada sa basketball, pinalaob kang men's basketball team kan France
ang powerhouse na USA 83-76 sa sindang pagkatubang sa Tokyo Olympics na ginibos sa Saitama Super Arena. Pinanginutan ni Evan Fournier kang ang France na nagtala ng 28 points. Mantang igwaman ng 14 points asiman 9 rebounds si Rudy Gobert. Kaput pa kang Team USA ang kalamangan na 74-67 sa natatadang 3:41 kang last quarter. Sagud na nahabol kang France. Nasayang ang 18 points ni Rue Holiday para sa Team USA. Inaninot ang pagkakataon na nadaog ang Team USA sa Olimpiada pong kang 2004. Ang mga player kang Team USA sinda Kevin Durant, Damian Lillard, Jason Tatum, asin Draymond Green alagid dinaog sinda kan team kang France. Bareta Alas 12. Yan ang mga preskong bareta sa Bareta Alas 12. Nakaibanan sa pagbabareta sa Metro Manila si Darius Biquillo. Sa lado lokal, Jeff Pasubilio, Danny Aurios, Hil de la Cruz, Ernie Marfil, asin Carlo Baldosa. Inasindong para bareta, BERT de los MARTIREZ. Iyan ang mga katiripunan ng mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asing karawan sa Bareta Alas 12. Bareta Alas 12. Bareta Alas 12. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme